بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign sapit lor fadl as-siwak, vertu, lexselans de miswak. Hadith 1203. وعن عائشة رضي الله عنها, raporte par Umm al-Mu'minin Aisha رضي الله عنها، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki le Profet صلى الله عليه وسلم finn dir, السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. Siwak, sa aksion netway ledan la. مطهرة للفم. Mathara vedir enn netwayaz, ouswa enn mwayin de netwayaz, enn mwayin pou gagn taharat dan labous. E taharat, nou kone so definision, se lapirte. Donk isi, se lapirte fizik e osi lapirte spiritiel. Donk se enn mwayin pou nou gagn pirte dan nou labous. ومرضاة للرب. E se enn mwayin pou gagn satisfaksion. Mardat, se seki amenn satisfaksion. Depi lamem nou gagn lemo rida, Allah subhanahu wa ta'ala, so rida, so satisfaksion. Alor, nou anvi gagn propte, pirte dan nou labous, pena meyer ki miswak. Nou servi dantifris, nou servi bros adan, me selman fode pa nou krwar ki sa li meyer ki miswak. Ena dimoun li panse, li dir, be lontan pa ti ena tousala, non, pa ti ankor invant tousala. Be lerla pa ti ena nanye, ti pe zis servi dibwa. Non. Sa dibwa ti pe servi la, dan fason ti pe servi li, sunnat la, sa li bien meyer ki meyer dantifris ki ena. Sipoze meyer dantifris ki ena azordi. Se metod Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, mem si ou pe servi bros adan, dantifris, nou fer enn ti zefor, nou pran enn miswak, nou servi de tanzantan. Sirtou, sirtou, dan bann moman kot li rekomande, ou leve pou fer namaz, avan sak namaz faraz. Donk sa, se enn zafer ki inportan. Kifer? Parski ladan ena satisfaksion pou Allah subhanahu wa ta'ala. Enn mwayin pou sir ki Allah pou kontan avek ou, pou fer miswak. Alor, miswak, finalman, se pa zis enn bout dibwa, se pa zis enn lot mwayin pou netway ledan, non. Se mwayin sunnat pou gagn lizienn labous, e se enn mwayin pou gagn Allah subhanahu wa ta'ala so satisfaksion. Alor, kouma mo ti dir zot, ena enormeman hadith ki inn raporte lor la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti telman, telman kontan miswak. Alor, Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayhi, li inn sit kelkezin ki normalman pli komin. Nou get enn tipe bann kelkezin ankor, bann lezot hadith ki li pa'nn site. Koumsa nou gagn enn lide pli global de miswak. Koumsa nou konpran plis enn tigit miswak ki ete sa. Alor, kouma mo ti deza dir, so li met valer dan bann kiksoz. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ركعتان بالسواك, nou fer de namaz, de rakat avek, nou fer miswak avan, apre nou al fer de rakat, أفضل من 70 ركعة بغير سواك. Li meyer ki nou fer 70 rakat san siwak. Donk, kan ou pe fer miswak pou vinn fer namaz, namaz la li miltipliye par boukou, valer namaz la li boukou plis. Donk, nou trouve ankor enn kou, se pa zis enn bout dibwa, se pa zis enn sinp aksion, se enn gran, gran aksion, enn gran sunnat sa. Nou pou dir, ok, boukou dimoun bros ledan, alhamdulillah, boukou dimoun pran kont zot ledan. Me selman konbien dimoun ki fer li? Mazorite fer li parski dokter inn dir fer, parski zot per pou al ras ledan, parski zot anvi ki zot labous santi bon. Pou bann rezon medikal, me inn bliye sa sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dimoun pa kone mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan sa, sa kantite la, ti pe netway so labous otan, sa kantite la. Donk, nou finn detas li depi sunnat, nou finn tir tou so valer ladan. Li finn gard zis enn valer medikal. Se pa zis sa ki nou bizin. Nou bizin plis ki sa. La, nou trouve ki se osi enn mwayin pou Allah subhanahu wa ta'ala so satisfaksion. Lot, se ki, kouma nou kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si mo pa ti per ki sa pou vinn enn difikilte pou zot, alor mo ti pou donn zot lord pou fer miswak. Ena bann lezot varyan, bann lezot riwayat sa hadith la. Par exanp, li dir, si mo pa ti per ki sa pou vinn enn difikilte lor mo ummat, لفرضت عليهم السواك. Mo ti pou fer siwak, miswak vinn faraz lor zot, obligatwar lor zot, عند كل صلاة. avan sak namaz. كما فرضت عليهم الوضوء, parey kouma mo finn fer wazou vinn obligatwar lor zot. Pa pou kapav fer namaz san wazou. Alor, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti per atansion sa vinn enn difikilte lor nou, miswak osi ti pou vinn obligatwar, si pa fer miswak, namaz pa kont. Me la, donk, li sunnat. Alor, ti ena sahaba ti pe gard miswak la avek zot, ti pe met li la, ti pe gard li ansam avek zot. Kouma ariv ler namaz, miswak la dan porte la mem, li fer miswak, apre li al fer namaz. E alhamdulillah, ena dimoun koumsa, li gard so miswak avek li dan so pos. Ena bann ti instriman, kouma dir, enn plim koumsa, li vid andan, donk, ou ouver li, ou gard ou miswak ladan, ou referm li, ou met li dan ou pos. Bon, sa se, mo pe mansionn sa pou montre ki, alhamdulillah, ena dimoun pe fer zefor pou gard sa sunnat la vivan. Selwi ki fer reviv enn sunnat dan lepok fasad, alor so sawab se 100 shahid. Ena seki nou apel sunanul fitra, les lois de la nature. Nou pou get sa demin, inshallah, dan bann hadith ki nou pou lir. Alor, miswak, li enn ladan. Inn mansionn 10 sa bann lwa de la natir la. Parmi ladan ena miswak. Donk, miswak, netway ledan, li form parti dan lalwa de la natir. Savedir enn dimoun, li bizin respekte sa. Si enn dimoun pa pou respekte sa, li pa pou bon, li pa pou kapav viv bien kouma enn imin. Pou ena bann problem. Alor, inshallah, demin nou pou get bann lwa de la natir. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, لا ينام، كان النبي صلى الله عليه وسلم لا ينام إلا والسواك عند رأسه. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe dormi, exsepte ki miswak akote li la, kot so latet. فإذا استيقظ بدأ بالسواك. Kouma li leve, li koumans par miswak la mem. Li koumans par netway so ledan. كان نبي الله صلى الله عليه وسلم يستاك. Sa se Aisha radiyallahu anha ki pe raport sa. Le Profet d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer miswak. فيعطيني السواك لأغسله. Lerla li ti pe donn mwa miswak la, mo ti pe netway, mo ti pe lav li. Lerla li dir, واستاك, lerla li repran miswak la, li refer miswak, apre li redonn mwa, mo relav li, li ale mem koumsa. Kouma mo ti explik zot yer, fason pou fer miswak, se ki nou lav enn parti nou ledan, nou lav li, savedir nou frot enn parti nou ledan, nou netway miswak la, nou lav li, apre nou rekontigne, nou relav li, donk li form parti ladan. Ena dimoun li fer sa sek sek. Ena dimoun ki, malerezman, zot pa fer miswak la bien, finalman, dan plas ki li vinn agreab, li vinn lekontrer. Get kouma ena dimoun, li rant dan masjid avek so miswak koumsa otour, li pe frote. Li fek leve, li vini, rantre, li pe frote. Pena lave, pena nanye, apre li met sa dan so pos la, finalman, se loder ki fane, li dezagreab. Alor, kan dimoun pa konpran bann zafer, lerla finalman zot fer lefe kontrer. Alor, li inportan pou rinse li. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe rinse, e kouma nou aprann, donk nou lav enn parti, nou frot enn parti, nou rinse, nou refrote, nou rinse, nou refrote, nou rinse, nou frot lalang, nou rinse. Donk, rinse la, li inportan. Kouma nou trouve dan hadith Aisha radiyallahu anha. Bann sahaba, kan ti pe rant kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e zot pa ti fer miswak, zot pa'nn fer miswak, zot al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir zot, "تدخلون علي قلحا؟" Eski zot rant kot mwa koumsa avek zot ledan zonn? استاكوا, al fer miswak. Li kone kan dimoun pa'nn fer miswak. E la nou trouve ki kan dimoun pa fer miswak, zot ledan res zonn. Donk, kan fer miswak, li fer ledan blansi e li fer ledan briye. Li donn enn ekla dan bann ledan. إن من الحق على المسلم, enn obligasion lor enn mousalman, إذا كان يوم الجمعة. Alor, enn obligasion isi, se ikhtiyari, kouma nou ti dir, donk li inportan, li sunnat pou enn mousalman, kan ariv zour Jumma, li fer miswak, li met so bon linz e li met parfin, si ena. Donk, tousala, li form parti dan bann kiksoz pou anbelir Jumma. Donk, nou pou azout sa dan seki nou aprann dan sapit Jumma. Nou fer miswak ansam avek bann lezot kiksoz ki rekomande. Enn dimoun parmi bann Ansar finn dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, إنك رغبتنا في السواك." Ou finn fer nou, ou finn montre nou fer siwak, miswak, e ou finn ankouraz nou pou fer sa, ou finn montre nou ki bizin fer li boukou. فهل دون ذلك من شيء؟ Eski ena kiksoz apar sa? Ki vedir sa? Savedir si mo pena miswak la avek mwa, ki mo fer? قال, li dir, إصبعاك سواك عند وضوئك تمرهما على أسنانك. Alor, to bann ledwa, li mansionn isi de ledwa. Donk, samem to miswak, kan to fer wazou, to pas li lor to ledan. Donk, si nou pena miswak avek nou kan nou fer wazou, nou pran nou ledwa, nou pas li lor nou ledan pou ranplas miswak. Ena le fame hadith kot Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, li dekrir bann dernie moman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma mo ti explik zot yer. Li dir ki se enn Allah so fadl lor mwa, ki zour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer wafat, sa zour la li vinn kot mwa, li avek mwa, donk li finn dan lame de Aisha radiyallahu anha kan so rouh finn sorti. E la li rakont nou ki enn sahabi, Abdurrahman radiyallahu anhu, vini, ena miswak avek li. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe get sa, Aisha radiyallahu anha pe trouv li pe get sa, li kone li kontan miswak, donk li demann li, eski ou le sa? Donk, li finn pran miswak la, li finn kraz li dan so ledan, e lerla li finn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou fer miswak, e se la kot so rouh finn sorti. Donk, ankor enn fwa, nou mansione ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti telman kontan sa, ki dernie moman ti ena miswak avek li, kan so rouh pe sorti. E lot riwayat mansione ki as-siwak yazidu ar-rajula fasaha, miswak, li fer enn dimoun vinn pli elokan. Savedir, kan li koze, li koz avek fusha, avek fasaha, avek elokans. Ena boukou sazes osi ladan, li gagn sazes kan li koze. Donk, nou pou trouve ki miswak, li pa zis bon pou ledan. Li bon pou boukou bann lezot zafer osi, li bon pou bann zafer spiritiel, me medikalman osi, li bon pou bann lezot zafer. Petet apre, lasians pou dekouver ki miswak ena enn lefe lor bann lezot kiksoz. Parey kouma labarb, nou trouve dan lamedsinn islamik, sirtou avek sertin riwayat, ki labarb, li ed, par exanp, dan lavi, dan bann lezot kiksoz. Nou trouv difikilte pou trouve ki manier labarb pou fer tousala, me petet apre lasians ki an retar lor din, li pou dekouver. Donk, miswak, li fer enn dimoun vinn pli elokan. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir la, nou trouv enn verti spiritiel ladan ki, innal abda idha tasawwaka thumma qama yusalli, kan enn dimoun li fer miswak, apre li diboute li fer namaz, donk dan namaz li lir Koran, qama al-malaku khalfahu, enn anz vinn debout deryer li. Fatasamma'a li qira'atihi, li ekout so qira'at kan li lir dan namaz. Fayadnu minhu, lerla li raprose avek li. Hatta yada'a fahu ala fihi, ziska ki anz la, li poz so labous lor sa dimoun la so labous. Parski sa dimoun la pe lir Koran. Donk, parol Koran, kalamullah, li pe lir dan so labous. Alor, fama yakhruju min fihi shay'un min al-Qur'an illa sara fi jawfil malak. Ninport ki kiksoz ki sorti depi dan so labous, depi Koran, li rant direkteman dan linteryer sa malak la, sa anz la. Fatahharu afwahakum lil Qur'an. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, alor, kan zot pe al lir Koran, netway zot labous. Parski ena anz ki pe prezan la, li pe pran sa, seki nou pe lir dan Koran la. E kan sa anz la pe pran sa, nou kone ki pou arive apre. Donk, sa pou ekrir dan nou kitab e pou ena boukou bann benefis spiritiel ladan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer miswak boukou, ziska ki bann sahaba dir, hatta zananna aw ra'ayna annahu sayunzalu alayhi. Telman li ti pe fer miswak, telman li ti pe fer miswak boukou, ziska bann sahaba ti pe dir, la nou krwar ki Allah pou revel kiksoz konsernan miswak. Zot ti pe panse, kapav Allah pou revel ayat Koran konsernan miswak. E sa, nou ratas li avek hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, si li pa ti per ki sa vinn difisil lor so ummat, alor li ti pou fer miswak vinn wajib. Alor koumsa, ena boukou bann verti. Ena bann verti medikal osi, ena boukou bann oulama ki atraver tajriba zot finn montre nou boukou bann lezot verti miswak. Par exanp, zot dir ki li ranforsi bann zansiv. Definitivman, li anpes ledan pouri, tousala. Li eliminn bann douler dan ledan. Bann problem ki deza ena, li aret problem la. Donk, si enn dimoun li pe trouv problem dan so ledan, dan so zansiv, alor, premie kiksoz ki li fer, li koumans fer miswak. Biensir, li bizin al kot dokter, li bizin al fer tretman, me miswak, se enn de bann ilaz ladan. Li donn parfin dan labous e li enn remed pou boukou bann maladi. Li eliminn bann move loder, e kan enn dimoun li fer miswak, li gagn pli bon gou kan li manz bann manze. Donk, posibleman, ena bann kiksoz, bann taste buds, kouma nou dir, ki ena dan nou lalang, li ameliore. me kapav osi spiritielman, Allah subhanahu wa ta'ala met pli boukou barakat dan manze la, li pli kontan kan li manze. E sa fer li plis dibien. Li amelior memwar, fer miswak amelior memwar, li anpes bann malad latet, donk kan enn dimoun pe gagn douler latet, enn de bann zafer ki li kapav fer se miswak, e li fer enn dimoun so figir briye. Enn dimoun ki servi miswak souvan, so figir briye. Donk, petet so lapo pou vinn zoli, me nou konpran, nou anvi konpran ladan ki Allah pou met enn nour lor so figir. E biensir, kouma nou ti aprann dan hadith, li tir sa zafer zonn la lor ledan e li fer ledan briye, li fer ledan vinn blan, e li osi amelior lavi, enn dimoun li trouv pli bien, li ed dan ladizesion, li ed dan ladizesion bann aliman, bann manze, e sa, lasians res pou dekouver tou sa bann zafer la, e li amelior enn dimoun so lavwa, li klarifie so lavwa. Koumsa ankor, ena enormeman bann lezot faida, bann lezot verti de miswak. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq pou fer reviv sa sunnat la, pou ki nou fer miswak, nou fer sa vinn enn labitid pou nou, e ki atraver miswak, li donn nou barakat, li fer nou raprose avek li, nou gagn so satisfaksion, e nou rapros nou avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.